Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ke baphulaphuli ke ngemeko kaThabo Cele. uThabo Cele baphulaphuli ke into yakhe isame njengokuma, akukabikho iqela umfana omdala uzothi ga ngoku alifumene azolidlalela. uThabo Cele usazinze pha ke ngoku ekuzitreyineleni yedwa umfana omdala. Khumbula kaloku into yokubana uThabo Cele akasayongxenye yeqela leKaizer Chiefs okanye akasayonxalenye yeqela leKaizer Chiefs. Isizathu ke baphulaphula kudala sisibiza sisishumayela into yokubana ke uThabo Cele wazibona eshiywa liqela libheka pha ku-pre-season eSpain ngaphandle kokuxelelwa okanye ngaphandle kwesizathu. Uthe kusajongwe leyo ke into wathetha umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs phaa umnumzana uFernando da Cruz esitsho esithi uThabo Cele akekho kwi-plans zakhe. Kula position kaThabo Cele une-midfielders ezininzi ezidlala azokuzisebenzisa futhi ke ezidlala laa ndawo kaThabo Cele. Ngaloo magama akazi kumsebenzisa uThabo Cele yena konke. Khumbulayo into yokubana ke Kaizer Chiefs laa ndawo isayine uMthasingwa eTanzania, yabe vele inosiphiwo Endlovu, yabe vele inosibongiseni Mthethwa, yabe vele inoLebogang Mabuye. Kwakulaa ndawo iyi-1 into ethetha ukuthi ke ngoku uye wabona lapho kuFernando da Cruz into yokubana asikho ke isidingo sikaThabo Cele konke kwitimu yakhe kule sizini yena engumqeqeshi omtsha uFernando da Cruz. Abantu abafana nathi ke emveni kokubana simamele laa ntetha kaFernando da Cruz sadibanisa sajonga sanemibuzo ethi ngaba na uFernando da Cruz lo sembone nini uThabo Cele into yokubana uzawufeyila, okanye ngaba na sembone into yokubana akazufitha kulo mdlalo wakhe angufena azowudlalisa iKaizer Chiefs uFernando da Cruz. Sabuya nempendulo ethi xa sizicingela ngeke. uFernando da Cruz uyafika kuqala leKaizer Chiefs, akho nto ingako seyibonile kuThabo Cele, into ethetha ukuthi ke iproblem kaThabo Cele konke ayikho phaa kumqeqeshi. Le nto ifuna nje na usebenzisele nje owakho umqondo nengqondo uyibone le nto, ayikho phaa kumqeqeshi uFernando da Cruz. Iproblem kaThabo Cele ndiqinisekile iyayidibanisa imanagement. Mhlawumbi yena uDa Cruz uxelelwe into yokubana ke asuzuyisebenzisa le player ngesizathu esithile esingazi uba kwenzeka ntoni phakathi kweKaizer Chiefs ke noThabo Cele. Akho mntu udaze ngaphambili asixelele eyona nyaniso yenzekileyo. Into ebalulekileyo into yokubana uThabo Cele uzothi ga ngoku akakafumani itimu azothi ayijoyine umfana omdala, usazilolonga yedwa. Injalo ke baphulaphuli ke imeko kaThabo Cele. Nani ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.